Belti. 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 Gera. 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 Mila. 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 Suðurhluta. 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 Svipað. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Leikhús. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Alin. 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 Blindur. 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 Belti. Belti. Gera. Gera. Míla. Míla. Suðurhluta. Suðurhluta. Svipað. Svipað. Hér að neðan. Hér að neðan. Leikhús. Leikhús. Átta sig á. Átta sig á. Alinn. Alinn. Blindur. Blindur. Góðgerðarstarf. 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 Stela. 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 Diva. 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 Diva.
Diva. Vestu. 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 Svan. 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 Lua. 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 Saga. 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 Hraður. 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 Átak. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Stela. Stela. Dífa. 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 Vestu. Vestu. Svan. Svan. Lúa. Lúa. Saga. Saga. Hraður. Hraður. Átak. Átak. Trommer. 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 Fiddla. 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 Bikir. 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 Vinna. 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 Atöp. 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 Mistakast. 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 Borð. Borð.
Borð. Borð. Hreyfing. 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 Draugur. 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 Berg. Berg. Trommur. Trommur. Fylla. Fylla. Byggir. Byggir. Vinna. Vinna. Athöfn. Athöfn. Mistakast. Mistakast. Borð. Borð. Hreyfing. Hreyfing. Draugur. Draugur. Ræðu. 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 Rólegur. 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 Avenue. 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 Cross. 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 Tome. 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 Spilla. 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 Fylgja. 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 KM. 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 Tækni. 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 Fangelsi. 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 Ræðu. Ræðu. Rólegur. Rólegur. Avenue.
Avenue. Cross. Cross. Tome. Tome. Spilla. Spilla. Fylgja. Fylgja. KM. KM. Tækni. Tækni. Fangelsi. Fangelsi. Keppni. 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 Frí. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Klíantur. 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 Verða. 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 Fljótt. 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 Klassískur. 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 Leið. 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 Hótel. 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 Vestur. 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 Keppni. Keppni. Frí. Frí. Skammast sín. Skammast sín. Glíantur. Glíantur. Verða. Verða. Fljótt. Fljótt. Klassískur. Klassískur. Leið. Leið. Hótel. Hótel. Vestur. Vestur.
Alvöru. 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 Flugfélag. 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 Mikið. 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 Grár. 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 Vandræði. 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 Kenna. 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 Tapa. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Keyra. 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 Dýrst. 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 Alvöru. Alvöru. Flugfélag. Flugfélag. Mikið. Mikið. Grár. Grár. Vandræði. Vandræði. Kenna. Kenna. Tapa. Tapa. Bankaðu á. Bankaðu á. Keyra. Keyra. Dýrst. Dýrst. Fjársjóður. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Staðreynd. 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 Langt. Langt. Langt.
Langt. Gler. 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 Orsök. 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 Keisari. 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 Hált. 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 Hoppa. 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 Ásamt. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Staðreynd. Staðreynd. Langt. Langt. Gler. Gler. Orsök. Orsök. Keisari. Keisari. Hált. Hált. Hoppa. Hoppa. Ásamt. Ásamt. Tevja. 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 Aðskilja. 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 Mála. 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 Erfitt. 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 Ráðleggja. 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 Áhrif. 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 Sími. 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 Sannarlega. Sannarlega.
Sannarlega. Sannarlega. Mataræði. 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 Borga. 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 Tefja. Tefja. Aðskilja. Aðskilja. Mála. Mála. Erfitt. Erfitt. Ráðleggja. Ráðleggja. Áhrif. Áhrif. Sími. Sími. Sannarlega. Sannarlega. Mataræði. Mataræði. Borga. Borga. Vel. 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 Sterkan. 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 Vissulega. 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 Blása. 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 Setning. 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 Stigi. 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 Ennþá. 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 Endurnotkun. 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 Vindur. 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 Heila. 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 Vel. Vel. Sterkan. Sterkan. Vissulega.
Vissulega. Blása. Blása. Setning. Setning. Stigi. Stigi. Ennþá. Ennþá. Endurnotkun. Endurnotkun. Vindur. Vindur. Heila. Heila. Borgarstjóri. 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 Hátíð. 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 Stöð. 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 Gosið. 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 Flugvöllur. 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 Sjó. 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 Dagatal. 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 Hægur. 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 Sérstniðin. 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 Grínisti. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Hátíð. Hátíð. Stöð. Stöð. Gosið. Gosið. Flugvöllur. Flugvöllur. Sjó. Sjó. Dagatal. Dagatal. Hægur. Hægur. Sérstniðin. Sérstniðin. Grínisti. Grínisti.
Setningu. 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 Snjallt. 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 Bakari. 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 Kex. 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 Útlendingur. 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 Svindla. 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 Niðurstaða. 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 Píramída. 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 Styttu. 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 Léttvæg. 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 Setningu. Setningu. Snjallt. Snjallt. Bakari. Bakari. Kex. Kex. Útlendingur. Útlendingur. Svindla. Svindla. Niðurstaða. Niðurstaða. Píramída. Píramída. Styttu. Styttu. Léttvæg. Léttvæg. Strönd. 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 Þótt. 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 Heimurinn. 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 Vegna. Vegna. Vegna.
Vegna. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Stríð. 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 Beta. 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 Sjúklingur. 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 Alþjóðlegt. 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 Trúa. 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 Strönd. Strönd. Þótt. Þótt. Heimurinn. Heimurinn. Vegna. Vegna. Benda til. Benda til. Stríð. Stríð. Beta. Beta. Sjúklingur. Sjúklingur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Trúa. Trúa. Samúð. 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 Bátur. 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 Flóð. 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 Þögn. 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 Fáir. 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 Íta. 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 Tungumál. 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 Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Alltaf. Rött. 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 Sovandi. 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 Samúð. Samúð. Bátur. Bátur. Flóð. Flóð. Þögn. Þögn. Fáir. Fáir. Íta. Íta. Tungumál. Tungumál. Alltaf. Alltaf. Rött. Rött. Sofandi. Sofandi. Biðja. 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 Fortjald. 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 Skoðun. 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 Norður. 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 Vængur. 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 Herra. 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 Vináttu. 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 Meðaltal. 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 Festi. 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 Ford. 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 Biðja. Biðja. Fortjald. Fortjald. Skoðun.
Skoðun. Norður. Norður. Vængur. Vængur. Herra. Herra. Vináttu. Vináttu. Meðaltal. Meðaltal. Festi. Festi. Forn. Forn. Mið. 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 Inni. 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 Látt. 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 Breiður. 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 Tímaritið. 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 Skemmtun. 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 Metra. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hlut. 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 Jarða. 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 Mið. Mið. Inni. Inni. Látt. Látt. Breiður. Breiður. Tímaritið. Tímaritið. Skemmtun. Skemmtun. Metra. Metra. Í staðinn. Í staðinn. Hlut. Hlut. Jarða. Jarða.
Kór. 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 Ytri. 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 Einmana. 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 Álfur. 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 Þakk. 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 Bambus. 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 Uppskeru. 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 Jarðskjálfti. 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 Formi. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Kór. Kór. Ytri. Ytri. Einmana. Einmana. Álfur. Álfur. Þakk. Þakk. Bambus. Bambus. Uppskeru. Uppskeru. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Formi. Formi. Fyrir utan. Fyrir utan. Þjófur. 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 Meðlimur. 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 Brenna. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Sigra. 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 Brutt. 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 Gjöf. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Manna. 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 Bókasafn. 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 Þjófur. Þjófur. Meðlimur. Meðlimur. Brenna. Brenna. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sigra. Sigra. Brútt. Brútt. Gjöf. Gjöf. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Manna. Manna. Bókasafn. Bókasafn. Ís. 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 Því. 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 Turn. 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 Dómari. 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 Píanóleikari. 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 Framleiða. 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 Þreyttur. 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 Halda. Halda.
Halda. Halda. Silfur. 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 Þjálfari. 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 Ís. Ís. Því. Því. Turn. Turn. Dómari. Dómari. Píanóleikari. Píanóleikari. Framleiða. Framleiða. Þreyttur. Þreyttur. Halda. Halda. Silfur. Silfur. Þjálfari. Þjálfari. Virðast. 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 Menga. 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 Heil. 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 Frekar. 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 Umslag. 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 Aðgerð. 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 Ákveða. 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 Sal. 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 Á. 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 Slys. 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 Virðast. Virðast. Menga. Menga. Heil.
Heil. Frekar. Frekar. Umslag. Umslag. Aðgerð. Aðgerð. Ákveða. Ákveða. Sal. Sal. Á. Á. Slys. Slys. Flugmaður. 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 Dalur. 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 Prósent. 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 Venda. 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 Framtíð. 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 Samskipti. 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 Enda. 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 Gröf. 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 Kerfi. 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 Veggfóður. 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 Flugmaður. Flugmaður. Dalur. Dalur. Prósent. Prósent. Venda. Venda. Framtíð. Framtíð. Samskipti. Samskipti. Enda. Enda. Gröf. Gröf. Kerfi. Kerfi. Veggfóður. Veggfóður.
Undra. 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 Milljónir. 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 Meða. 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 Baðherbergi. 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 Tegund. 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 Sauðfé. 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 Lána. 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 Fótbolti. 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 Hvorki. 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 Eigandi. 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 Undra. Undra. Milljónir. Milljónir. Meða. Meða. Baðherbergi. Baðherbergi. Tegund. Tegund. Sauðfé. Sauðfé. Lána. Lána. Fótbolti. Fótbolti. Hvorki. Hvorki. Eigandi. Eigandi. Flug. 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 Meðal. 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 Vista. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Títill. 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 Lögfræðingur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hliðið. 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 Framkvæma. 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 Stíl. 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 Flug. Flug. Meðal. Meðal. Vista. Vista. Kjúklingur. Kjúklingur. Títill. Títill. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Í uppnámi. Í uppnámi. Hliðið. Hliðið. Framkvæma. Framkvæma. Stíl. Stíl. Efni. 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 Leyfa. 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 Öld. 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 Umönnun. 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 Stormur. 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 Veski. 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 Átt. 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 Strax. Strax.
Straks. Straks. Sérstakt. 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 Auka. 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 Efni. Efni. Leyfa. Leyfa. Öld. Öld. Umönnun. Umönnun. Stormur. Stormur. Veski. Veski. Átt. Átt. Strax. Strax. Sérstakt. Sérstakt. Auka. Auka. Varla. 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 Þungur. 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 Frelsi. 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 Leiðari. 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 Leiðtogafundi. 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 Hjarta. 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 Heiðarleiki. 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 Höfuðborg. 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 Kvöldmatur. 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 Hitastig. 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 Varla. Varla. Þungur. Þungur. Frelsi.
Frelsi. Leiðari. Leiðari. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Hjarta. Hjarta. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Höfuðborg. Höfuðborg. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hitastig. Hitastig. Blautur. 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 Keðja. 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 Armur. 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 Ráðgáta. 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 Sjálfstæði. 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 Myndarlegur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Fána. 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 Nema. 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 Ótrúlegt. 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 Blautur. Blautur. Keðja. Keðja. Armur. Armur. Ráðgáta. Ráðgáta. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Myndarlegur. Myndarlegur. Ein leið. Ein leið. Fána. Fána. Nema. Nema. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Öfund. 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 Fyrirgefa. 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 Bjóða. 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 Hæll. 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 Búast. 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 Austur. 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 Tilgangur. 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 Kennari. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skipun. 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 Öfund. Öfund. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bjóða. Bjóða. Hæll. Hæll. Búast. Búast. Austur. Austur. Tilgangur. Tilgangur. Kennari. Kennari. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skipun. Skipun. Skyndilega. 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 Heppni. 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 Telja. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kaffihús. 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 Röð. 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 Ljótt. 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 Tökling. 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 Neita. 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 Skyndilega. Skyndilega. Heppni. Heppni. Telja. Telja. Flugvél. Flugvél. Í gegnum. Í gegnum. Kaffihús. Kaffihús. Röð. Röð. Ljótt. Ljótt. Tökling. Tökling. Neita. Neita. Haf. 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 Uppgötva. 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 Hlutfall. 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 Hækka. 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 Skemmtilega. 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 Hestur. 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 Núverandi. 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 Almennt. Almennt.
Almennt. Almennt. Fast. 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 Þó. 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 Haf. Haf. Uppgötva. Uppgötva. Hlutfall. Hlutfall. Hækka. Hækka. Skemmtilega. Skemmtilega. Hestur. Hestur. Núverandi. Núverandi. Almennt. Almennt. Ferskt. Ferskt. Þó. Þó. Hjálm. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Athuga. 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 Heilsa. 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 Ski. Ski. Mæla. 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 Mynd. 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 Tónlistarmaður. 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 Aðdáandi. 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 Elskaðir. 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 Hjálm. Hjálm. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Athuga.
Athuga. Heilsa. Heilsa. Ský. Ský. Mæla. Mæla. Mynd. Mynd. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Aðdáandi. Aðdáandi. Elskaðir. Elskaðir. Jörð. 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 Banka. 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 Bursta. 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 Samfélag. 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 Æðislegt. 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 Útskýra. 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 Rusl. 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 Leiða. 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 Önd. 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 Skipstjóri. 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 Jörð. Jörð. Banka. Banka. Bursta. Bursta. Samfélag. Samfélag. Æðislegt. Æðislegt. Útskýra. Útskýra. Rusl. Rusl. Leiða. Leiða. Önd. Önd. Skipstjóri. Skipstjóri.
Reyðufé. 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 Þóta. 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 Erlendis. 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 Veðurfar. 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 Gras. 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 Menning. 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 Hringrás. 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 Skáldskapur. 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 Tilraun. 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 Tól. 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 Reyðufé. Reyðufé. Þóta. Þóta. Erlendis. Erlendis. Veðurfar. Veðurfar. Gras. Gras. Menning. Menning. Hringrás. Hringrás. Skáldskapur. Skáldskapur. Tilraun. Tilraun. Tól. Tól. Kostnaður. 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 Vaskur. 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 Hverfa. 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 Renum. Renum. Renum.
Renum. Olusk. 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 Skrifstova. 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 Hugur. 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 Hörmung. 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 Hvergi. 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 Vöxtur. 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 Kostnaður. Kostnaður. Vaskur. Vaskur. Hverfa. Hverfa. Renum. Renum. Olusk. Olusk. Skrifstofa. Skrifstofa. Hugur. Hugur. Hörmung. Hörmung. Hvergi. Hvergi. Vöxtur. Vöxtur. Hraði. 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 Björt. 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 Óhreint. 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 Byrja. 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 Til. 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 Pennavinur. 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 Brána. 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 Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Íttu á. Vekkur. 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 Andaðu. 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 Hraði. Hraði. Björt. Björt. Óhreint. Óhreint. Byrja. Byrja. Til. Til. Pennavinur. Pennavinur. Brána. Brána. Íttu á. Íttu á. Vekkur. Vekkur. Andaðu. Andaðu. Skýrsla. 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 Fagna. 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 Útsýni. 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 Hrópa. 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 Byssu. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bíta. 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 Heiðursmaður. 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 Aska. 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 Demantur. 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 Skýrsla. Skýrsla. Fagna. Fagna. Útsýni.
Útsýni. Hrópa. Hrópa. Byssu. Byssu. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bíta. Bíta. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Aska. Aska. Demantur. Demantur. Reglulega. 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 Aftur. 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 Frjósum. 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 Námskeið. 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 Þakka. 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 Umferð. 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 Fara. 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 Spegill. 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 Raflaða. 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 Máttur. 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 Reglulega. Reglulega. Aftur. Aftur. Frjósum. Frjósum. Námskeið. Námskeið. Þakka. Þakka. Umferð. Umferð. Fara. Fara. Spegill. Spegill. Raflaða. Raflaða. Máttur. Máttur.
Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Síðan. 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 Munur. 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 Fjarlægð. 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 Fytu. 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 Ljúa. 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 Dýrmætur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Múrsteinn. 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 Gráðugur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Síðan. Síðan. Munur. Munur. Fjarlægð. Fjarlægð. Fytu. Fytu. Ljúga. Ljúga. Dýrmætur. Dýrmætur. Halda áfram. Halda áfram. Múrsteinn. Múrsteinn. Gráðugur. Gráðugur. Visku. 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 Orka. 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 Verkfall. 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 Sæti. Sæti. Sæti.
Sæti. Ryðja. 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 Leiðtogi. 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 Eyðileggja. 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 Bjarla. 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 Mótmæla. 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 Guð. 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 Visku. Visku. Orka. Orka. Verkfall. Verkfall. Sæti. Sæti. Ryðja. Ryðja. Leiðtogi. Leiðtogi. Eyðileggja. Eyðileggja. Bjarla. Bjarla. Mótmæla. Mótmæla. Guð. Guð. Fjórðungur. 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 Einfalt. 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 Lest. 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 Skófur. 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 Hefðbundin. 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 Fatlara. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Rigning. Rigning.
Rigning. Rigning. Þunglindi. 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 Endurvinna. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Einfalt. Einfalt. Lest. Lest. Skófur. Skófur. Hefðbundin. Hefðbundin. Fallara. Fallara. Annað hvort. Annað hvort. Rigning. Rigning. Þunglindi. Þunglindi. Endurvinna. Endurvinna. Skipulag. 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 Skin. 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 Uppspretta. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Póstkort. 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 Ríkisborgari. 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 Stutt. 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 Bundin. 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 Bekkjarfélagi. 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 Gangstétt. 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 Skipulag. Skipulag. Skin. Skin. Uppspretta.
Uppspretta. Skiptast á. Skiptast á. Póstkort. Póstkort. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Stutt. Stutt. Bundin. Bundin. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Gangstétt. Gangstétt. Fullkomin. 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 Heiðarlegur. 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 Tré. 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 Svæði. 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 Reynsla. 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 Gleðinlegur. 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 Bráð. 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 Vísindaleg. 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 Meðan. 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 Vitur. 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 Fullkomin. Fullkomin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tré. Tré. Svæði. Svæði. Reynsla. Reynsla. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Bráð. Bráð. Vísindaleg. Vísindaleg. Meðan. Meðan. Vitur. Vitur.